Ko Mari Ropata Te Hei tōku ingoa. Ko tōku māmā tētehi o ngā kuia tuatahi i whakatū ai te kōhanga o Tūroa nei. I tīmata i te kore, kore kau he paku aha, he whare, nā mātou anō te kai i kawe mai i ngā wā katoa. I mōhio au, kāre tōku māmā i whiwhi i tēhi pūtea, rātou katoa, engari i te wā i tīmata te kōhanga reo me te tuku pūtea ki ngā kōhanga, i waiho ake taua pūtea katoa hei, hei kohinga pūtea kia whakapai i te whare nei. E rua ngā rūma, he tino anuanu tana hanga, he tawhito rawa atu te āhua o te whare i taua wā, ā, i whakapau mātou tata 60,000 tāra kia whakapai ki rō te whare nā te mea i te taka te tuanui. Hoi anō, i a mātou i whakapaipai i te whare nei, ko māua, ko taku tungāne, e tino whai whakaaro me pēhea te, te titiro kia, kia kū mai te tangata i te whare, me pēhea tā rātou tirohanga kia kite tonu ai kei roto tonu a tātou tamariki i te ao Māori. Ko Mariara Williams taku ingoa, ā, ki tōku māma taha he uri au nō Kāi Tahu, ki tōku pāpā taha he uri au nō Muaupoko. Ā, e mahi ana au i konei, ā, ko au te pouako o tēnei kōhanga reo, ā, mai i te 2007. He wāhi whakaruruhau, he wāhi pai mā rātou ki te noho, kei waenganui i a tātou, ki te ako te reo, ki te ako ngā taonga, ngā taonga tuku iho o tō tātou tūpuna. Ā, ko ngā hononga o Te Aho Tūroa ki tō tātou kōhanga nei a Tūroa, mōku nei, kia kite ai i ngā whakaaro whakaharahara, kia kite wā tātou tamariki i te taiao, kia mārama tonu ai rātou ko rātou ngā kaitiaki o tō tātou taiao, koirā te tino hononga. Tēnei kōhanga reo a Tūroa, ā, he kaha nō rātou te tūhono mai ki tā tātou kaupapa a Te Aho Tūroa. Ā, e tūwhera ana ngā ngākau, e tūwhera ana ngā whakaaro, e tūwhera ana ngā waiaro, ā, otirā ngā kaiako, ā, ki tō tātou nei kaupapa. Nā reira, He mīharo te mahi tahi me tētahi rōpū e kaha pōhiri mai, e kaha manaaki nei i tō tātou kaupapa. Ka māmā te tūhono i tā tātou kaupapa o Te Aho Tūroa ki tō rātou kaupapa a Tūroa Kōhanga Reo. Ko tētahi o ngā tino o te kōhanga nei, ko te tae ā-tinana atu ki ngā whakangungu o Te Aho Tūroa. Ko te katoa o rātou, hāunga ko tētahi kaimahi hou, Kua haere atu ki Whāingaroa, kua ruku hohonu ki tō tātou kete, ki ngā mātauranga o te kete ko, ko au, ko koe, ko koe, ko au, otirā ngā kaupapa whānui o Te Aho Tūroa. Nā reira, kua hoki kīkī mai, kua pūhake ngā kete i ngā mātauranga, kua pā nei ki te ngākau, kua kōmiri i ngā aho, i a rātou kia tūhono mai, kia whakahokia mai hei koha atu ki te whānau, otirā ki ngā tamariki mokopuna. Nā reira, he rawe tērā te tautoko i a rātou, me te ārahi i a rātou i roto i ngā kaupapa e wawatahia nei e rātou. He tino pai aku akoranga i a Te Atawhai ki Te Aho Tūroa, pai ia. Me ngā tikanga, ngā kaupapa o te taiao, nō reira, tērā pea, ka haere au ki ngā akoranga ki reira ka whai mōhiotanga anō au mō tērā mahi a Te Aho Tūroa. Ki ahau me haere ngā rangatahi katoa e pā ana ki te ako i ngā tamariki, nā te mea, oh, ko reira, he mātauranga ki reira, tino maha, tino maha rawa. I te wā i haere au ki Whāingaroa, kua tino tūwhera i tētahi atu taha tōku, ā, i tino kite au i tō rātou mahi. Ā, ināianei ka haere mai au ki te māra, kei te titiro au ki ngā atua. Tēnā rā koutou mokopuna mā mō te kōhā. Tēnā koe e Tai Mānia, nō hea tēnei kāwhati? Te māra kai. Mai te māra kai, te wāhi o Rongo. Matāne! Ngā mihi. Te āwhina o Te Aho Tūroa ki a mātou, hei kaitiaki mō mātou ki te ako ngā hua me ngā whāinga. o ngā atua Māori. Mōku, nā te mea i tipu ake au ki te rekereke o aku kaumātua, so he rawe te haere ki tētahi wāhi, he wānana hoki e pā ana ki te taiao, e pā ana ki te ao o nā atua, kia hoki mai ērā momo mahi ki te taha o nā mokopuna. Maha nā, nā kōrero e pā ana ki nā, nā atua mō te taiao, nā te mea he kōhanga reo o te taiao tēnei. Me kī rā he nui ngā, ā, ngā painga, ngā hua, ngā hononga o Te Aho Tūroa, ā, ki, ki te kōhanga nei me ōna kaupapa. Kei konei te kōhanga engari ko Te Aho Tūroa, ā, kei te para nei te huarahi. Oh, i, i te ko um, tangata rare ki, ki tō mātou kōhanga a te wā ko pō. He kaha nō tēnei kōhanga te puta ki taiao, ana kei te āta kitea koutou te āhua o tēnei kōhanga reo, ā, he nui te āhua auaha ka whakatinanahia. Ā, he nui ngā pūkenga hoki i roto i te whānau, nā reira ko te toro atu ki ngā pūkenga kei konei kē, ā, hei atawhai, hei poipoi i ngā tamariki. Kaha ana tātou te kōrero ki ngā tamariki e pā ana ki ngā atua katoa, ngā rawa o te taiao, kia taea te hono ki ngā kokona ki roto rā. Ki tēnei kokona, ko te kokona o Tāne Māhuta, me te kokona o Papatūānuku, Haumia Tiketike me Tangaroa. Ka hono tātou katoa ngā mahi ki ngā tamariki e pā ana ki ngā kokona. Te kokona o Papatūānuku, I te hiahia mātou he wāhi kia rarau ai, kia mauritau ngā tamariki katoa o te wā karakia, ana, koina te whakaaro kia noho i taua ahi tuatahi te āhua o Papatūānuku rāua tahi ko Rūaumoko. Ā, ko, ko Papatūānuku tēnā, manaaki i wā tātou tamariki mokopuna. Ko te kōkona ki tēnā atu taha o te whare nei, ā, ko Tāne Mahuta. Nā, ko Tāne Mahuta nā te mea ko tata kia puta mai ngā tamariki ki waho i, i te whare nei, ka kite rātou i, i te āhua o te taiao. Kei kō tā tātou tino rākau, kua roa i noho ki kona hei manaaki nei i a mātou, a, a, a mātou tamariki mokopuna. Kia haere ki te taha, ki tērā atu taha, Ā, ko Tangaroa tērā. Ana, ka tika anō, nā te mea kei kō te katoa o ngā āhuatanga tākaro ki te wai. Ā, ko te kokona whakamutunga, ā, ko Haumie Tikitiki. Nā, kei kō te wāhi noho, noho tahi, i te kai. Nō reira, i a mātou e whakaaro ana mō te āhua o te, te whare nei, koirā te tino aronga, kia kite tonu a tātou tamariki i te whakaaro Māori, i tētehi āhuatanga taiao Māori. E kore au e ngaro, he kākano i ruia mai i Rangiātea. Ko tēnā te māra o Rongomatāne. A te wā ka hīkoi atu ki te kāpeti, yes? Ka pai. Ara, ko tēnā. Ka pai. Haramai ki te wāhi o Tangaroa. Kei runga rā. Oh. Haramai ki te rākau. E kore e mutu ngā mihi ki te hunga e whāngai ai i ō tātou nei tamariki me kī rā ngā rangatahi, ngā rangatira o āpōpō. Ka hoki ki tētehi kōrero e mea ana, Tiakina te ranga taironga hei ware kōrero, tiakina te ranga wahine hei ware whakapapa, tiakina te ranga tairaro hei waewae, hei ringaringa ka kawe ai te kaupapa ki te āpōpō. Nā reira, koirā tāku iti hei waka kipakipa nei i te tangata mō tō tātou nei kaupapa rangatira o te kōhanga reo. E mihi atu ana.